PNTL detein sidadaun na'in-tolu iha Likisá, suspeitu na'ok osan no sasán iha loja. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Komandu PNTL Munisípiu Likisá detein sidadaun na'in-tolu suspeitu na'ok osan ho montante 7000 no sasán iha loja xineza ida iha área Leopa, suku Dato, Munisípiu Likisá. Portavós PNTL, Superintendente António da Luz hateten, iha loron 28 fulan Marsu tinan ne'e, sidadaun na'in-haat uza kareta rua tama loja laran iha Kinta Madrugada, hodi foti osan no sasán sira, no mós tenta atu oho tan loja na'in. Koñesimentu ne'e, sira konsege foti osan ho montante 7000 e tal, 5000, osan tomak i osan rahun hamutuk 2000. Ne'ebé hamutuk 7000. Iha akontesimentu ne'e, sira lori sasán sira ne'ebé sira lori, hodi ameasa loja na'in, maka katana ida ho sabit rua. Depois tali ne'ebé sira uza hodi kesi loja na'in ne'e. Ka xineza hanesan loja na'in. Depois, iha momentu ne'ebá, ita-nia polísia sira prende mós evidénsia hanesan kareta, modelu Land Cruiser Prado kór silver, ho númeru, ho sapa matríkula 23035, kareta marka Mazda CX-7 kór mutin, númeru sapa matríkula A12470TL. Xave no dokumentu kareta nian, no mós kareta asegura hela iha Komandu Munisípiu Likisá. I agora daudaun prosesu la'o hela, ita-boot sira haree, iha kotuk suspeitu na'in-tolu ne'ebé maka asegura, i orsida mós sei lori ba aprezenta iha tribunál, hodi halo prosesu primeiru interrogatóriu. Ne'ebé, Komandu Likisá, Komandante Likisá mós iha ne'e, no mós parte investigasaun, i akompaña prosesu ne'e, hodi nune'e bele lori ba iha tribunál. Ona ida-ne'e maka atu relata ba públiku, hodi nune'e bele akompaña, no mós bele hatene. Suspeitu ida agora ita sei buka tuir, no mós hodi hein mandadu kapturasaun, hodi halo kapturasaun ba suspeitu ne'ebé maka agora halai. Maibé ita-nia parte polísia nian, hosi parte servisu sira sekreta no mós Komandu Munisípiu Likisá buka tuir ona suspeitu ne'ebé maka halai. Komandu PNTL Munisípiu Likisá lori ona sidadaun na'in-tolu ho naran inisiál ET, AM no MMH ba Komandu Jerál PNTL, parte Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, hodi halo prosesu identifikasaun, molok aprezenta ba Ministériu Públiku, hodi halo prosesu, no ida seluk PNTL sei buka tuir hela. Kona-ba evidénsia hanesan kareta rua, osan no sasán ne'ebé sidadaun na'in-tolu ne'e foti, daudaun ne'e PNTL asegura ona iha Komandu Munisípiu Likisá. João Carlos Tomás Soares, GMN.